The molly is a thing that it can also kill you. I was coming to that. Is it dangerous? It's very. It is even more dangerous than the cocaine. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Youth, unstoppable, runaway train. Remember the days when the only thing parents used to have to worry about is if dem kids getting pressured fi try weed? Now, weed a joke thing compared to the drug of choice among teenagers in Jamaica. We've seen articles published which states that molly is now a popular drug being used by teens. And there was even an article I read some time ago which stated that it's even being sold in schools by students. And some a unu nuh realize how serious this problem is yet. Drugs being sold in school, guns being found in school bags. We have a serious problem, Jamaicans. What is going to be done about it? Let's take a listen to Richie Feelings addressing this matter, among other things. Jamaica people, big up unu self. Mi know some a unu a go vex when mi talk, but a di truth. Mi realize seh some a unu busy siddung and a worry bout other people pickney and unu nah worry bout weh fi unu pickney a do. Just not too long read a article a while ago weh one girl seh she deh a crossroad and see a girl and a bwoy weh inna a Gateshead uniform a look molly fi buy. Zeen? Dem a look molly fi buy. Mark you, molly is the latest craze in Jamaica amongst young children. It has been around long time, but it has gotten popular now in our island. Who never tek it yet, waan go try it. Gone were the days when we were young, we wanted to smoke high grade weed. All if a bush we used to a smoke it and it never used to do we nothing. 'Cause memba seh yuh have grades of weed. Yuh understand? We hear bout kush and we hear bout this and we hear bout that. Now nobody, dem youth a nah deal wid no weed no more. Dem a deal wid pill. Seen? Dem a deal wid pill. It's sad because most a di youth dem a grow demself. Dem have parents, but di parents nuh really business wid dem. Di parents just seh, "Yeah man, mi gi him money fi go a school, or mi gi her money fi go a school." But pon a regular day, only when time teacher call dem fi come in if di youth misbehave, dem waan go a school and "Mek sure yuh nuh embarrass mi down a di school, yuh know. And mek sure yuh nuh do this, yuh know. And mek sure yuh nuh do that, yuh know." Because they are worrying about their image and not worrying about the well-being of the child. A long time mi a tell people this. Youths of today need time and attention. And yuh haffi have patience wid dem. It's easier now to run away. It's easy now fi tek drugs. It easy now fi ketch man. It easy now fi get rape. It easy now fi do everything. Everything is more easy because some careless muma and pupa live round a some part weh willing fi tek in your child because a man seh, "Yo, I waan tell yuh, memba my son a gyalis, yuh know. Long as my son a nuh fish, yuh know, all him a bring in girl, yuh know, mi done know, yuh know. Like father, like son, yuh know." And dem pree dat. Seen? A man have a daughter, and when him have him daughter, him a seh as long as him daughter nuh gone di other way, him alright wid dat. Yuh understand? As long as him daughter nuh buy or as long as him daughter nuh gay or whatever it is. And dat mi realize a gwaan bout yah. Memba seh, yuh know, when yuh see a 16-year-old now, one time gone when yuh see 16-year-old, dem look likkle bit. Now when yuh see a 16-year-old outside a uniform, yuh cyaan know seh dem a 16, 'cause dem look like some big 30-odd-year-old woman and some 40-odd-year-old man, because that is how di youth dem look now. Fi unu thinking of, "Oh, he's only 16," and yuh a look pon this big, strong, tough, tall bwoy, a look up inna yuh face, 6'5", 6'4", 6'2", 6 foot flat, and yuh a look up so. Memba di youth dem nowadays bigger than dem mother. Seen? And true mi did a man grow my youth dem certain way fi express demself, and mi grow my youth dem fi hold certain morals, because moral is a thing weh nuff a di muma dem nowadays, nuff a di muma dem nowadays, a fi dem daughter a mind dem and dem son a mind dem. Dem nuh business weh di money a come from. It has been around long time, yuh know. But it get more ridiculous now. And yuh can imagine a 15-year-old daughter, she gone a dance and she come in any hours and she go out any hours because she a send herself a school. Yuh just deh deh a do your thing. Because yuh never set no standard weh yuh tell di likkle girl seh, "Listen mi, mi do this fi yuh, yuh nuh need fi do this nah, ray, ray, ray." Because yuh did have her when yuh a 13, so she can go and go enjoy herself because yuh cyaan stop her. Mi know yuh cyaan stop her, but one time gone when wi talk, wi voice used to mean something. But nowadays, parents' voice nuh mean nothing, 'cause if yuh chat to di pickney certain way, dem just cut. And see yuh a call dem 37 time and nuh answer. Now, weh a gwaan, di youth dem a followers. Yuh have likkle bit a leaders and no top leader, yuh have bare followers. Everybody waan follow, follow, follow. Because watch this. Memba how Jamaican stay, yuh know, anything wi talk about too much, it go trend. And when it start trend, this Molly thing yah. Mi waan try this Molly thing yah. Memba last week there was a big article, yuh know, and there was a big storyline about di Molly. Di girl weh sell it, she seh a 5 grand, yuh know, fi di Molly, yuh know. 5 grand, yuh know, fi di Molly, yuh know. And people a save up dem money fi go buy it. See, mi nuh know if a two five fi half, because it's a pill. 'Cause I don't know what is Molly. Mi just know seh it's a drug. Dem seh, some people seh it's a pill. And dem sell half of di pill and dem sell a whole a pill. So some people tek half and dem get a high. Remember di people dem weh sell it, dem seh girls that dance in strip clubs will take it and then dem gwaan wid some things because it relax dem and it put dem pon a high weh, and when yuh work inna di club, yuh just do some different things. And mi tell unu, some a unu favourite entertainers weh unu love, pretty soon unu a go see dem just deh pon stage and strip naked. And when dem strip naked, unu a go laugh because unu a go have it like it's a style. Because dem seh when yuh tek da drugs deh, it mek yuh get so high that yuh strip outta yuh clothes naked as di day yuh born. And then a morning when yuh wake up, yuh nuh memba seh yuh did do it. So, all eight man can battery yuh when yuh tek Molly. And then when yuh wake up inna di morning, yuh nuh know seh dat gwaan. Yuh only feel di after effect and yuh a wonder a wah gwaan. Mi is a natural high person. Seen? Mi is a natural high person. Mi naturally get a high. So a nuh like mi need fi tek no drugs. Mi nuh need fi do this. Mi nuh need fi do none a dat. Yuh know what I mean? So, everybody weh grow dem youth already and yuh youth pass di worst, knock board and knock wall. Remember as when mi tell yuh seh it mek yuh do some crazy, crazy things. Yuh just wake up and when yuh look, all yuh and four man inna bed and yuh a wonder weh yuh and four man a do inna bed. And yuh nah go can tell nobody because a just true yuh did a try this Molly thing yah. Seen? When yuh hear somebody a come to yuh and a talk bout, "Yo, mi need fi get a high." From rum nuh get yuh high, and Campari nuh get yuh high, and Magnum nuh get yuh high, and original ganja. Memba dem did a seh, yuh know, ganja mek di youth dem mad, and ganja nuh good fi dem, and ganja this and ganja that. Yuh nuh see dem pass ganja now. Yuh nuh see ganja nuh come like nothing now. Eh? Yuh nuh see seh ganja coming like nothing now, people. Yuh nuh see it. I don't know how it look, yuh know. Google it. Google it, Nadia. Go pon yuh phone right now and Google it. I don't know how it look. Everything deh pon Google now. So big up all who smoke ganja. Ganja is no longer a big problem. Dem all when dem a mek it be a big problem. All when dem a mek it be a big problem. Ganja is not a big problem. So every Molly taker weh know seh yuh tek it and yuh can manage it, a nuh everything good fi goose, good fi di gander. So, Jamaican muma and pupa, some a unu follow mi, and unu nuh waan hear this. But a yuh haffi go deal wid di embarrassment when yuh see yuh pickney a walk naked and then yuh a go seh a obeah, cause memba seh people love jump up and seh a obeah dem obeah dem pickney. Memba one time dem did a tell yuh seh dem give people season spliff. Life pass season spliff yah now. A Molly and ecstasy it reach, and some people a tek everything yah now. Mix up all kinda ting. Nuff a dem party deh weh unu see. If yuh go deh, cah memba how dem do it, a something weh dissolve inna yuh drink. Seen? Something weh dissolve inna yuh drink. So, di woman dem, unu haffi be very careful. And di man dem, unu haffi be very careful too, because man a put tings inna man liquor and a carry dem go rape dem after. So, tek di advice weh mi a gi unu. If yuh go to a party and somehow yuh was drinking out of a glass or yuh drinking out of a bottle, and yuh go into di bathroom or yuh going to talk to somebody and yuh leave yuh liquor, don't come back come drink it. Don't come back come drink it. Get a different liquor. Because remember this, they put drugs in this water and it dissolve. Yuh won't know because yuh deh deh a whole a vibes. Because remember dem seh trust not your own. Yuh don't know who to trust nowadays. So, throw away di liquor or di water or whatever yuh drinking. Throw it away. Fi yuh own good. And thank mi later. Because nuff time yuh see some people pickney promising and dem carry dem out a some place and just through dem waan hang and be cool. All a dem future mash up because a nuh everybody can stand a something deh when it lick yuh brain. A nuh everybody mind and brain and body can stand a something deh. Some people don't come back from that all now. Nuff a dem young youth yah weh a tek dem Molly yah, yuh see dem just look like some zombie. Unu nuh watch di show dem. Unu nuh watch di show dem and see how when dem tek di ecstasy and dem juk demself wid all a di something, dem have all one deh name crystal meth. Dem have a next one weh name lean. Dem have a, and Jamaica tek everything. Memba wi a one fala fashion Caribbean island, yuh know. Memba, yuh know, wi used to set trend, yuh know. Jamaica stop set trend long time, yuh know. A one good ting wi have left bout yah, yuh know. One good ting wi have left bout yah and a running, yuh know. A running alone Jamaica a lead inna right now, yuh know. Nothing else, yuh know. Everything Jamaica, everything else weh wi have left a follow dem a follow, yuh know. Memba dat, yuh know. Jamaica nice, Jamaica sweet, Jamaica is everything. But Jamaica is a place where we are some followers. We follow every trend. Remember, yuh know, Jamaica is running down trending and viral. That's what Jamaicans running down now. They're running down trending. A gyal beat up a gyal, bloof, blaf, bloof, juk her inna her eye. Yuh nuh see mi go viral. Yuh nuh see mi go viral. A nuh yuh get di views, my girl. A who post it get di views. A who post it. So if yuh have your son and yuh have your daughter, all yuh haffi do, siddung wid dem. Yuh memba one time gone when time wi father and wi mother and wi uncle dem used to hold some strong talk wid wi? Eh? Yuh know weh life gone to now? Uncle a look him niece school friend. Uncle a look him niece school friend dem. Big grey tone old man a look him 13 and him 14 and him 15 year old niece friend dem weh a di same age as him niece. Him start tell dem how dem look good and how dem sexy and long tek dem number. And nobody nuh see nothing wrong wid it. So, him coulda tek Molly, and dem waan hold di eye yah, so dem start entertain, because memba when wi likkle dem a, nuff a di likkle school gyal dem weh was our age used to seh they don't want no school boy, because school boy carry lunch money. They want a big man because big man have get paycheck. Big man get have him money. So, weh a gwaan right now? Worse than when wi did likkler. And mi tell people this all the while. We are grown people now. Once yuh reach 40, seh thank God. Because di people dem weh a tell yuh seh yuh old now, dem a 20 and 25 and 18 and 17. All yuh haffi do is tell dem seh pray dem reach your age. Seen? And why wi reach so backward as a nation? Di parents dem get licky licky. Nuff father start run competition wid him son. Nuff mother start run competition wid her daughter. She done did do di whole a di something dem already. Broke out, skin out, suck out, fuck out, gwaan wid all kind a ting. And her daughter get nice now and a grow wid some stiff breasts and daughter bore tongue and daughter bore nipple and daughter pierce clit. And daughter a gwaan wid all kind a ting. Easy, Doreen. Daughter a gwaan wid all kind a ting. So she start seh, "Yes, mi daughter look good. It's all about mi goody goody daughter. Look how mi daughter shape good. Look how mi daughter this. Look how mi daughter that." And her daughter start tek a man 40 years old, 'cause di mumma a 40 and her daughter a 20, 20 year older. And it's like, it's nothing. Dem a seh it's nothing. Seen? And di daughter did like di man one long time, but di man never like she, di man like di daughter. There goes dancehall queen again wid Larry. Nuff a these woman and these men are try to live in dem pickney shadow. They are living in their children's shadow. It's sad. What can we do? I can only come on this and talk. Memba, mi is a selector. I don't entertain certain things. I don't entertain certain things. Because mi think bout mi youth dem first. And mi know mi youth dem a go see it. So mi try nuh do certain things because mi have respect fi mi youth dem. Nuff a dem parents and have no respect fi dem youth dem. Dem a run competition. Dem and dem daughter a tek two friend. Dem daughter a tek one a di man, and dem a tek one a di man. And dem siddung and dem a talk. Yuh and yuh daughter a hold some argument weh a she a fi her friend dem fi a hold dem argument deh, and yuh and yuh friend dem fi a hold dem argument deh. Seen? A lot a nasty mumma deh bout. A lot a dutty pupa deh bout. So, when a lot a people on di internet and talking about, "Oh my God, the youths of today, they need guidance. And the youths of today, it's the entertainers, that's why I don't listen to certain songs." Don't blame music. Nastiness a gwaan inna song long time. Care, beloved, Lord of His mercy. There's a lot of nastiness been going on in music long time. And now, Jamaica gets so Americanized. Everything is in Jamaica now. Gone were the days when I was younger. When I was younger, Cinemax come a Jamaica as a likkle youth. Nah have no gyal. And mi a watch Cinemax. As yuh watch Cinemax and a watch di dry humping, yuh would get stiff as a likkle youth. Now, everybody have 100 porn site and porn station all pon yuh phone. Yuh can Google this, how to goggle balls, how to this, how to that, how to everything deh deh, tutorial. Seen? Everything deh deh now. And yuh cyaan hide it. Like how parental discretion and parental guidance. Yuh can have control over yuh likkle 6 and 7 and 8 year old, but once dem turn teenager, a it dat fi yuh. Yuh haffi call dem over one part. Yuh haffi go start talk to yuh daughter bout pregnancy. Yuh haffi go talk to her bout STI, STD. Yuh haffi go talk to her bout sex. Yuh haffi go talk to her bout contraceptive. Yuh haffi go talk to her bout all a these things. Gone were di days a when time wi see dem reach, like dem a get tall like wi, wi used to a tell dem something. Now yuh haffi go tell dem it from dem younger. Yuh haffi go siddung and talk to dem. Yuh have to go talk to dem. Gone were di days weh yuh used to siddung and a seh, "Mom, do where babies come from?" And they say, "Well, babies come from God. And babies come from the sky. And babies come from this." Yuh cyaan do dat again. Yuh can do it and trick yuhself. Yuh and yuh husband live. Yuh and yuh husband live, yuh know. And unu have two kids. And yuh get pregnant again. Wah yuh a go tell yuh daughter seh? A Jesus breed yuh? Yuh a go tell yuh son seh a Jesus breed yuh? And dem a go just siddung and laugh and have discussion and seh, "Mama and Dad think seh wi nuh know seh dem a skin out and broke out and a gwaan without orderliness." Next thing, when dem tell wi seh one room pickney nuh grow good, one room pickney can grow good wid discipline. There's no discipline now inna dem youth yah. There's no discipline. Gone were di days yuh coulda never walk through di middle of two big people. Problem yuh ketch fi dat. Seen? So, unu gwaan check unuself. And memba again, yuh know, this is Jamaica where I live. Who live a foreign have it worse. Because remember, everything deh inna di cartoon dem now. Look at di teacher. Dis likkle youth di other day a cuss out di teacher and a tell her all a these dirty words. Dis youth yah dung a country a tell di teacher how she nuh look good and she dis and she dat and a disrespect di teacher in every way. Yuh never see no big outcry. People repost it and post and place dem comment. Wi nuh hear weh gwaan. Wi nuh see di school board come in. Wi nuh see him parents dem come in and seh, "Bwoy, I apologize for my son. My son should not have been this disrespectful to this teacher. I am so ashamed." Because wi pickney shame wi when wi pickney gwaan wid dem something deh. Right? Because I was ashamed. I was ashamed. So the parents of this child should have been ashamed. But were they ashamed? Wi nuh know, cause wi nuh see it. Memba, it go viral. It go viral. Dis likkle youth yah diss up di teacher in every way. And memba seh, a him second mother dis. A him second mother dis, yuh know. Nurse, wi deh yah a talk bout Molly and how di youth dem a bare followers deh bout yah. One a di ting dem weh di youth dem pay attention to di most, dem pay attention to how dem parents dress. Dem pay attention to how dem parents speak to others. Dem pay attention to how dem parents speak to dem. Memba, unu waan seh anything pon phone and anything weh come a unu mouth, but yet still unu a tell unu pickney fi have manners. How dat work? How does that work? I wanna know. I want somebody enlighten mi on that. You want to say every nastiness weh come outta yuh mouth in front of your child, then you want to tell your child that they must have manners. While in some other sense, yuh a go tell yuh child again seh, "Don't tek nobody beating and don't tek nobody lick." So yuh child know seh yuh a bullbuck and duppy conqueror. So she can tell a lie pon people, and there comes you now as a gunman and a gun gyal. Come in. Yuh and yuh pickney and unu tek up bokkle and stone and ready fi go war. When a yuh pickney wrong. So unu nuh memba seh children live weh dem learn. Discipline starts within the home. Di likkle couple hours weh yuh have wid yuh kids, di teacher have more a time wid di kids. Memba, yuh know, Jacqueline deh pon di phone wid Joycelyn, and she a talk bout Agatha, and she and her deh pon di phone and dem talk some something. And memba, di likkle gyal deh deh right deh so just a retain everything, because remember, dem brain young and fresh and dem ketch everything. And she just go back a school and act out. Jacqueline have five man, cause a sell Jacqueline sell front. Man just a come in and out a fi her house, and di likkle gyal in deh. Di same one room or di same room weh she see every man a come, different, different man. And memba seh some a dem woman yah turn dem inna uncle. This is Uncle Mike. This is Uncle Larry. This is Uncle Trevor. And a pure uncle, uncle, uncle. And there goes dem likkle gyal yah now, wid di eye have turn dearer. Dem likkle gyal yah wid di puss eye, and di likkle bwoy dem wid di puss eye. Right? And when dem go so bam and go back a school after dem see dem man, di man a cock up dem mother round a one part, or dem see dem father a cock up one gyal round a one part, dem go right a school go demonstrate it. And then yuh a go ask, a weh dem get dat from, or a weh dem hear dat from? Nuh inna yuh yard? Children dem move from yard to yard will never grow good. Dem a go grow confused. They are going to grow confused. Dem have too much family yard fi go. Because yuh have dem inna your yard under manners. Then yuh send dem gone a father yard, or yuh send dem gone a granny yard, or whosoever else yard yuh send dem. Yuh send dem inna one big yard. And when dem gone inna dat big yard deh, di yard big and open up wid all kinda crosses in deh. All kinda crosses in deh. Sodomite, battyman, everything inna di yard. So di youth dem grow confused. But when yuh tell dem something, dem gwaan like dem listen. Because guess what? Auntie spoil dem, auntie loud dem, mek dem stay out. Memba, yuh know. When dem deh home a your yard, dem go a dem bed 8 o'clock inna di night. No TV, nothing at all. But when dem deh round dem other cousins and dem rest a siblings at di family yard, cousins and nieces and all a these things, all 11 o'clock dem still a watch TV. So dem a go always waan go deh so. And bwoy bwoy start come inna yard and bwoy bwoy start talk to dem. And there you goes. All of a sudden, your likkle daughter's chocho buss up. She's no longer that innocent baby weh yuh have and a nurture. But unu nuh look pon life dat way deh. Unu just seh, "But mi gi her everything. She nuh want no nothing. Baba Lucia stay this and Baba Lucia stay that." And cah memba, yuh know, nuff a unu love unu pickney, yuh know. Mi nuh seh unu nuh love dem, yuh know. But unu nuh love dem and discipline dem. Both parents is needed in a child life, and di two a unu haffi deh pon di same page. Both parents. Too much single mother deh bout yah. And as somebody seh before, yuh fi know who yuh breed for, but yuh cyaan know who yuh breed for sometime. Cah yuh never know a person until dem show yuh demself. Yuh never know. Nuff people have dem set a time or a expire date weh dem know seh a dat dem a work wid. Yuh nuh know dat, dem know dat. Some people just seh, "Listen mi, mi nuh see miself without da person yah." And dem have dat inna dem head. While yuh have some person seh, "15 year mi a gi da bwoy yah, yuh know, or 15 year mi a gi da gyal yah, yuh know. And when mi done, gone bout my business, yuh know. God go wid she or God go wid him, yuh know." While yuh deh deh and seh yuh devote yuhself and this person have dem expire date. Yuh buck all yuh foot, dem dying fi something happen to yuh. And yuh buck yuh foot and da person yah just start complain bout everything. Everything. And nuff mother run lef dem pickney, yuh know. And di father deh deh as a good man, just a hold it and a seh, "Yeah man, mi youth dem, mi love mi youth dem, Jesus Christ, woy, mi a do everything fi mi youth dem." And him a try him best. Nuff mumma run weh. But yuh nuh hear bout dem one deh weh run weh. Yuh always hear about di fathers dat run weh and di deadbeat dem and this and that and that and that and that. Zeen? So, everybody weh have a young youth, your young likkle 8-year-old, 9-year-old, 10-year-old, 11-year-old, remember seh, yuh know, yuh have di stages of life weh we go through. Again, remember when we were young, everything did have value. Everything did have worth. Everything did good. Now, we full of options. We have sources from everywhere. Gone were the days when we have Milo. Milo. When yuh go some man throat a Milo, it used to thick so, and it used to taste a certain way. Everything a flavor now. Horlicks and dem ting deh. Zeen? This morning mi a exercise and di man dem a seh, "When last yuh see coarse cornmeal?" We no longer have coarse cornmeal. We no longer have that. Everything is duplicate now. A just di youth dem alone nuh duplicate yet. A just di youth dem. Cause everybody get up and dem cuss and seh, "Bwoy, when mi did my time and when my time." Memba we live, memba some a we a 40 odd, yuh know, four decade we live through already, yuh know. Four decade, yuh know. Memba some a we a come from 5 cent cookie and 10 cent bulla, yuh know. Memba, yuh know, we deh bout yah when time patty haffi $20, yuh know. Memba dat, yuh know. So unu a forgot, yuh know. Unu a try memba seh, "Oh, yeah man, when mi did a go a school." Remember when time unu a go a school and yuh used to have Dulcie Mina grip? Yuh nuh have dat anymore. A set yuh have now, one, two, three. One, two, three plus a handbag. A set. Suitcase set. A dem ting deh, yuh know, when we did likkle, we never have no suitcase set. One big suitcase and everything hold inna dat. Yuh understand? So wi a come from a part weh no care weh wi do, wi cannot get it back. Wi can get back di clothes wid di brand, but it will never be di same because not even di clothes have di quality deh again inna it. Not even di clothes. Memba, everything weh yuh see now, dem try bring dem back. Only thing weh wi still have original now is pudding. People still making some nice, authentic potato pudding all now. Memba seh some people try mek it a foreign, but it nuh mek like when it mek a Jamaica. Pon di wood fire. Yuh know wah I mean? And yuh put di coal pon di top a it. Put on one big pot, one barrel cover pon it. Yuh put on di barrel cover pon it and yuh put di stick dem and put di board dem pon it and know seh when yuh go so, man lift up dat offa it and yuh see di mice pon it and yuh seh, "Yeah, Jesus Christ, look at this. Oh, this so nice." Wi have dat. Original, wi can seh wi have dat, but everything else, memba, when last yuh use hot pepper sauce pon yuh food? When last? Yuh nuh see seh dat nuh hot again. Even di pepper weh dem suppose to hot and bun yuh up, a flavour dem deh have. Cause memba it a grow inna factory now. God bless a man weh have him pepper farm. Even di chicken weh yuh a eat now. Seen? God bless di original weh wi have left. A likkle bit a original ting wi have, everything a dilute and water down yah now. Memba gone were di days when wi did likkle, yuh know. A Catherine Peak water was di best water in di world, yuh know. Now everybody have a water, yuh know. Yuh have Richie water. Yuh have Danai water. Yuh have dis yah water, yuh have dat deh water, yuh know. Wi full a option yah now, yuh know. Everybody have water now. Yuh understand? So, when yuh go somewhere yuh see a youth have so much option, weh yuh a go do? When last people use all Kool-Aid? Yuh know, long mi nuh hear somebody seh, "Oh, dem go mix likkle Kool-Aid." Yuh know, long mi nuh hear dat. Seh somebody go mix likkle Kool-Aid. Kool-Aid still sell, yuh know. But people buy juice now. People buy juice. Yuh mother send yuh go buy Kool-Aid and half pound a sugar, or two Kool-Aid and pound a sugar and two lime. Yuh know wah I mean? Yuh see how far wi a come from, to which part wi deh. Remember seh a lot of unu don't see di changes because unu still have di same whatnot inna unu house weh unu granny did buy. Unu still have di bed wid di spring weh a mek bare nice. Sponge sleep out, everything. So, unu have unu grandmother ting dem still a sleep and unu nuh change out nothing inna di house. Unu still deh deh and a seh, "Grandma lef dis fi mi. And a grandma dis and grandma dat." So unu grandmother did a sleep pon di bed and unu mother tek di bed, den now unu have di bed. Seen? So unu nuh see di changes in life all now. Yuh know, long mi nuh see a lime tree. As yuh talk bout dat, Dwayne, memba seh lime a sell fi all $1,000 a dozen, $700 a dozen. That is how expensive lime is. Lime's case. Yuh nuh see lime again like dat. And one time yuh coulda just go pick lime anywhere. Lemon people a tell yuh seh fi buy. Seen? So all mi a tell yuh seh, mi nah knock nobody, yuh know. Mi just a seh, everybody weh nuh have yuh children yet, or yuh don't have yuh child yet, mek sure yuh prepare fi di whole a dis, because by di time your child fi born, by di time your child fi born and come inna dis world yah, I don't believe your child should come inna earth like dis weh yuh a struggle. People fi stop come wid dis narrative bout once di pickney born, di pickney haffi eat. Yes, di pickney haffi eat, but yuh did a struggle fi eat already. You were struggling to eat. And now yuh have two mouth to feed, which is your mouth and di child mouth. Yuh nah eat well and yuh waan go gi baby breast. Dat mean di pickney a go dead. Nuff time when di pickney dem sick, di pickney dem sick, and a because a weh yuh have inna yuh, because guess what? Yuh done never da eat good already, because fi eat healthy cost a lot. Wi see Jamaica and Jamaica pretty and Jamaica a paradise, but memba, not even Jamaicans cannot afford to live in Jamaica. Just think bout weh mi just seh a while ago. Jamaica nice, but most Jamaicans cannot afford to live in Jamaica. Jamaica is a expensive place to live. $1,000 come like nothing nowadays. Yuh hear mi seh? That's why yuh haffi work. Jamaican people, get up offa yuh ass and go and work. Stop siddung and depend pon people, because nuff a unu nuh have no responsibility. And true unu nuh have no responsibility, unu just seh, "Nothing nah gwaan and nothing nah gwaan. Nothing nah gwaan." Yuh know much people a work di $7,000 a week and dem a mek blood outta stone wid dat. Dem inna pardner, dem a pay light bill, dem a pay water, dem a pay gas, dem a find bus fare, dem a send pickney go a school wid $7,000. How dem do it, a God alone know. While some man just siddung and deh pon di internet and some gyal dying fi see somebody post a picture fi DM dem and seh, "Yuh can do mi a favor, yuh can send mi likkle credit?" And dem beg di service, not even fi go get a work, yuh know. Dem beg di service fi go look pon people business. People weh a do better than dem. Dem ready fi go class and cuss. Because there's no way mi coulda tek my service and mi know seh mi broke and hungry and mi nah have it. Mi a struggle. Mi nuh know weh mi a go get di next meal from, and mi siddung and a worry bout Spice and Shenseea, and mi a worry bout Shaneil Moore, and mi a worry bout Jada Kingdom. When mi suppose to a worry weh mi a go eat later. Mi suppose to a worry bout wah happen, weh mi a go eat tomorrow. Memba seh nuff people live by di week, while some people live by di day. While some people live fi di moment. Yuh hear mi seh? Nuff big great one man and nuff big great one woman, all dem do, deh pon somebody Wi-Fi or somebody send dem likkle credit from foreign and dem just siddung. Ready inna people business. Opportunity deh deh and dem nuh see di opportunity. Look how mi come pon line and mi a seh mi bredrin have a pepper farm and him want some worker. And people seh di place too far, cause di place deh a Old Harbour and dem deh a town. But how mi know how life go? Anything weh yuh want, yuh a go go fah. Anything weh yuh want, anyweh work deh, yuh a gwine go fi dat. Because nothing nuh better than yuh pay, all when it small. When yuh get dat pay deh, yuh know it a go done, yuh know. But it feel good. And when it done, yuh vex back again. But once yuh get dat pay deh inna yuh hand, cause I've been there, mi know. I know. Yuh right, yuh know, Ricky. A nuff smartphone is owned by dumb people. Yeah man, di smartphone smaller than dem. Opportunity deh deh, but dem just look pon di wrong things dem. Even pon di same mix up gossip site dem. Opportunity come over deh regular. Regular. But they don't see it. But then dem still get up and complain seh nothing nah gwaan. Nothing nah gwaan, nothing nah gwaan. As yuh see some a dem, beg yuh something nuh, beg yuh something nuh, beg yuh something nuh. Beg yuh something nuh, beg yuh something nuh, beg yuh something nuh. Some people go out pon a Saturday or from Friday, dem go out and seh dem a go look dem dinner money, because guess what? One thing mi learn bout ghetto people, dem nuh cook right during di week, but Sunday dinner haffi cook. Cause Sunday hungry is one a di wickedest hungry when yuh live a ghetto. When yuh live inna other rural, yuh know seh yuh nuh haffi cook because yuh used to cooking. And sometime yuh cyaan bother wid it. Yuh just seh, "Yo, mek mi get something and go." But when yuh live inna a garrison and people, all yuh enemy food, it smell so good and yuh nuh like dem. Jesus Christ, smell di touch pork. Smell di baked chicken deh. Yo, smell di liver deh. Yo, Jah know, star. Jah know, star. And yuh a smell yuh enemy food and yuh nuh like dem. So yuh haffi cook inna ghetto. Any ghetto gyal can tell yuh dat. So when dem cook, memba seh, yuh know, sometimes some a dem wi have Sunday, Monday. And dem have $1,000 fi seh dem a send di pickney go a school, and di pickney haffi go a school 3 day, Monday, Tuesday, Wednesday. That's why mi a seh mi nuh understand why people still nah try fi move from below di poverty level. Cause memba yuh have poverty level and yuh have below and yuh have above. Nuff people above di poverty level, while yuh have some people deh right pon di poverty level, and yuh have some people deh way under di poverty level. Yuh know what is way under di poverty level? Di youth weh name Delano Tucker did deh under di poverty level. And memba seh him go get help more than weh him bargain for. And right now di people dem, nuff a dem weh help him seh dem nuh bother like him because him go get money now and him persona change. And body language change and everything. And dat video deh weh di girl did a give dem di 200,000 di other day, and him have down him hand inna him phone, inna him black Clarks, and him stay so inna him Gucci and him something dem. Trust mi, I don't believe nobody else gwaan help him. Because dat video deh, I know everybody a go look past it. Zeen? And everybody a go look past dat video deh. Sash Dan, mi nah go seh Jamaica people ungrateful because a nuh all a wi. Some a wi need di help. Some a wi need di help. Some a wi really need help. Cause memba mi followers, when mi tell unu seh Pink Wall and Daydream, di whole a dem place deh, mi live over deh. Cause mi like see wah a gwaan. It's very informative. It show yuh how people educated. It show yuh how people dunce. It show yuh how people careless. It show yuh all kind a ting. A whole heap a job opportunity go over deh. And mi see a girl weh deh did need assistant and a over 100,000 dem raise up over di same gossip site. Whole heap a job opportunity over there. So, it all depends pon weh yuh a look pon. And mi tell people dis all di while. Yuh see, money is never evil. Don't mek nobody tell yuh seh money is di root of all evil. Money show yuh people true intentions. Money. Wi need money fi show yuh what people will do when they have money. How people will act towards other humans when they have money. If yuh fi humble, money nah go mek yuh hype. Money will change yuh life. And it should change yuh life, because if yuh never have no good drawers, yuh a go want some good drawers. Yuh a go want some good drawers. And if yuh never have no good boxers, yuh a go need some good boxers, because remember, yuh know, a nuff a wi, yuh know. Memba when mi younger, mi never have no good boxers, yuh know. Mi never have nuff good boxers. Mi young at a 16-year-old, yuh know. And memba, yuh know, when mi go somewhere and get a work, yuh know. Memba, yuh know, mi go buy some good boxers, yuh know. Cause yuh done know as a young youth and yuh start work, yuh done know, cause when wi a wash wi boxers and 17 hole inna it and 30 odd hole inna it and yuh hang up dat pon di line, wi a hang it up wid pride. Nuff a wi never been there, but I have been there. Yuh have five good boxers and yuh go somewhere and have yuh shorts alone and yuh put up yuh five good boxers because dem dirty and yuh wash dem and put dem pon di line. Seen? Loan tear up brief. Don't be ashamed a weh yuh a come from, yuh know, people. Nuh bother follow people, yuh know. And nuh memba weh yuh a come from, afraid fi talk bout weh yuh a come from, yuh know. Don't follow dem, yuh know. A weh yuh a come from turn yuh inna who yuh is today, yuh know. Don't follow people, yuh know. Don't follow people. And a mek it look like seh yuh born rich like Matalan and Issa dem, yuh know. Don't follow dem. Memba weh yuh a come from. Memba yuh never have no good drawers. Memba yuh never have no whole heap a dis and yuh never have no whole heap a dat. Yuh haffi remember dem something deh. Yuh haffi remember dat dem ting deh fi mek yuh strong, and if yuh waan shed a tear, yuh shed a tear. Nuff a unu gwaan like seh unu born inna king's house and crystal palace. A so nuff a unu gwaan like unu nuh memba weh unu come from. Memba, if yuh nuh know weh yuh a come from, yuh cyaan know which part yuh a go. And dem always a tell yuh seh fi pick di beam outta yuh eye before yuh try inna problem wid people. Nuff a unu gwaan like unu born rich, unu nuh memba. Yuh nuh memba, yuh know. Don't forget weh yuh a come from. Yuh nuh haffi go back deh, yuh know. But don't you ever forget. Because memories don't ever live like people do. Everybody haffi go through something inna life. Memba, some a wi, when wi get big, wi realize seh life really hard. Yuh hear mi seh? A when wi get big, nuff a wi, Wi a seh, "Jesus Christ, den a so life did hard. After wi well, wi did waan get big." Cause memba when wi young, wi father and wi mother gi wi everything. Wi a eat three square meals a day. Wi a get lunch money. Wi a get things from foreign. Wi a get everything. Woi, yo-yo, and this and walkie-talkie. And wi a gwaan all kind a things. And wi have color TV long time. And wi have all a these nice, lovely things. And when wi get big, and wi haffi pay bills. Why yuh think seh some people 40 and 50 and all now dem nuh grow up, yuh know? All now dem have some pickney, but dat nuh mean seh dem a big man and big woman. Dem mind still young. Cause they refuse to grow up. They refuse to accept responsibility. And memba seh dat a one thing weh di whole a wi haffi accept. Yuh coulda deal. Nuff a unu have unu big sister, and dem deh a Jamaica, and dem a tell unu every time seh nothing nah gwaan, and every time unu send barrel, all three barrel a year unu send come gi dem. Because unu love dem. But just like how yuh show yuh daughter and yuh son tough love, yuh haffi show dem tough love too. And mi a teach unu something, cause mi learn this myself. Don't you ever feel like nobody can live without you. Don't you ever feel like seh nobody can live without you. Just remember seh dem did a live long time, and they will live after you. They were living before you, and they're going to live after you. So when yuh look and a feel bad and a seh, "Oh, mi nah send nothing go gi dem, man. Mi this and mi that and mi that," and dem talk and dem post up on dem status and dem post up on this and put pon Facebook and dem put pon Instagram and a seh family a this and family a that. And that's why yuh fi strong and firm inna yuhself and memba seh, "Den if mi a do this so long, 6 years straight mi send barrel. And a year yah mi buck mi foot and mi nah have no barrel fi send. And all of a sudden a dem thing yah dem a post pon Facebook and a tell mi seh mi never do this and mi never that." Yuh forget it. Dat fi tough yuh up so tough. And mek yuh tough like a cocoa. Yuh hear mi seh? And yuh a go realize seh dem right. Yuh have some people. Some a dem a friends, some a dem a associate, some a dem a family. They will come to yuh, and when they come to yuh, and dem waan borrow, yuh always a lend dem, yuh always a gi dem. But yuh cyaan gi dem dat time yah. Di first thing dem gwine seh, "Bwoy, when mi need my friend dem or when mi need help, nobody never deh deh fi help mi yet." Dem a try play pon yuh conscience. Tell dem fi move from deh. Go weh. Don't mek nobody play pon yuh conscience. Yuh search yuhself and put yuhself to Jah in prayer. And when yuh put yuhself to Jah in prayer, yuh seh, "But Father or Mother or whosoever yuh waan call di Creator, I've been doing this for everybody. How I do it is you alone know. Now I'm not able to do it, I see people," because remember, yuh know, when yuh seh, "Father, I come to you, Lord Savior, Almighty Jesus Christ," anything yuh waan seh, and yuh look and yuh talk, and memba yuh nah see who yuh a talk to, yuh a talk to yuhself and dem think yuh a mad. But somebody a listen. Di same people dem weh yuh a tek care of fi 10 and 15 and 20 and 30 year, a dem a yuh biggest holdback and drawback in life. And dem a show yuh and yuh tek long fi see, because some a wi blind because dem name family and some a dem wi blind because dem name friend. When yuh seh yuh nuh have it, don't dem go find it? Di same light weh dem seh dem, it a go cut off. Di same jail weh dem seh dem it a go go if di money nuh pay. Don't dem still deh a road and nuh deh a jail? Don't di light still on? Don't di water still a run? Don't dem still a bathe? Don't dem still a press dem clothes? Don't dem still a eat oxtail and French fry chicken and curry mutton? Don't dem still a live? So, now yuh see seh dem a live. And dem did have yuh as convenience. And di one time yuh seh yuh cyaan show dem yuh hand, dem seh yuh hand fi chop off. So don't mek no bwoy or gyal play on your conscience. Don't mek none a dem play pon yuh conscience. Yuh owe it to yuhself. Yuh don't owe nobody nothing. Yuh hear mi seh? Cause a so people stay. And memba, yuh know, pay attention to people words that come out of dem mouth. Pay attention to the words that come out of people mouth when yuh tell dem seh yuh cannot do something. Yuh hear mi seh? Mi nuh really watch people status, so if yuh a go throw word pon mi pon status, mi nah go see it. A somebody haffi go tell mi seh, yuh nuh see weh she name deh seh bout yuh, or weh him name deh seh bout yuh, 'cause I'm not going to see it. Yuh hear mi seh? Everywhere get hard now. And some a unu, unu kind and unu good heart weh unu have a hold unu back inna life. Unu natural good kind heart weh unu have a hold unu back inna life. Sometimes it's okay to say no. Mi have couple friend weh a war mi haffi go war wid dem fi just know seh, listen, mi nuh know how yuh a hold back yuhself fi mek people better. And yuh a tell mi seh, a di love of God, and di love of this and di love of that. So yuh nuh hear dem seh God help those who help demself. Yuh never hear dat part deh. 'Cause yuh a tell mi seh a di love of God. And God seh this and God seh that. So, how yuh nuh memba di part weh seh God seh, help yuhself? So yuh a help people fi help yuh down. Yuh owe 250 US dollar pon a bill. Somebody a beg yuh 150 dollar. And yuh owe dis 250 dollar yah. And yuh haffi go send di 150 dollar and use 10 dollar fi send it. Right? Yuh haffi go go a Western Union or wherever yuh haffi go go, or yuh haffi go go pon yuh money app. Yuh always a do it fi people. So, yuh nah tell nobody when yuh have yuh issue and yuh problem because yuh are not that type. So, weh yuh a go do? Continue fi hold back yuhself and mek dem people yah seh, bwoy, mi cuz. Bwoy, sis. Bwoy this and bwoy that. Mi a tell yuh, yuh a di best. Yuh always come through fi mi. Yuh always come through fi mi. So when yuh a go come through fi yuhself, nuff a unu weh deh pon dis, unu know a unu mi a talk. When unu a go come through fi unuself? 'Cause yuh always a come through fi everybody. When are you going to come through for yourself? A just dat mi a ask unu. When are you going to come through for yourself? Mi just waan know dat part deh. When are you going to come through for yourself? A dat mi waan know. When yuh a go come through fi yuhself? Life comes at wi some way more time. Weh now is di time weh nothing nuh wrong if yuh love yuhself. 'Cause when yuh hear people talk bout self-love, some people just seh dat word deh, but they don't really know what is self-love. A going give unu a synopsis on how mi look at self-love and what is self-love. Self-love is how yuh treat yuhself. Self-love is when yuh accept all your flaws. Self-love is when yuh never look to seek validation from no bwoy, man, dog, or girl. Self-love is self-inflicted. It's like a wound where you love yourself unconditionally. Nothing is too good for you. Self-love start from a tender age, come right up. Yuh love yuhself in any shape, way, and form. When yuh love yuhself, yuh can learn to stay by yuhself. Yuh never feel boring when yuh have self-love. And yuh ever hear some people having conversation and a seh, "Bwoy, mi lonely inna mi house. I think it's time for me to have a child." People weh sing and talk bout it's time for me to have a child, dem nah think straight. Dem nuh really love demself enough because dem a go pay, dem did have a child before and di child get big and move out. Dem seh dem want another child. Yuh nuh really want another child. Yuh just afraid to be alone. Yuh haffi tek time and spend wid yuhself. Spend some time wid yuhself inna yuh domain. After yuh spend time wid yuhself in yuh domain, yuh spend time wid yuhself on di road. Go to di mall, walk by yuhself. Yuh not even haffi buy nothing. Yuh can go window shop. Right? Some a unu, di way how unu nuh love unuself, every minute unu waan go a somebody yard. Unu waan go a somebody yard. Yuh waan go a somebody yard. Unu have all money inna unu pocket and unu nah spend di money pon unu self. Unu waan go out a one place and go buy di biggest liquor fi people see. Unu waan buy things fi post pon internet fi seh, "Oh, mi buy this. And it's strictly Gucci and straight Louis." Nobody cares about that shit. Cause a one place Louis and Gucci mek. One place. One place. So yuh haffi love yuhself. And mi tell unu this. Yuh have yuh pay. Every time yuh work and yuh get yuh salary, yuh supposed to pay yuhself. Pay yuhself something out a it. A your own, yuh know, but pay yuhself. Seh mi a put down this fi miself. And when I seh pay yuhself, yuh can buy food fi yuhself, buy something fi yuhself. That's how yuh paying yuhself, yuh know. Yuh a treat yuhself, so yuh a buy something out a yuh pay fi yuhself, because yuh cyaan just a pay bills a go weh so. Nuff a wi siddung and a stress out wiself. Remember, yuh know, people, when yuh stress, stress bring strokes. Strokes bring heart attack. Heart attack bring death. Yuh hear mi seh? Mi read a next article today. And when mi read di article, a girl seh she young, she a work at a call center, she a suffer from mental health. She stress out and one bag a thing. She seh she cannot even afford to go to psychiatric. She cyaan afford fi go to di psychiatric because she seh for a meeting is $15,000. That's in Jamaica. And for a follow-up is 7,500. And her salary nah cut it fi she can even, there's no lines that set up that yuh can talk to people about mental health. There's nothing set up out here. Everything yuh haffi pay. So that's why nuff people a just seh, "Yo, better mi go kill miself." The irony of it. Nothing is set up out here fi help nobody. Everything yuh haffi pay for. If a good morning, yuh haffi pay for. If a good evening, yuh haffi pay for. Everything yuh haffi pay for. Yuh hear mi seh? Talking about yuh mental health, yuh want somebody fi talk to, yuh haffi a pay a shrink. And it's 15,000. Memba when mi see it, I'm not surprised because this is Jamaica. This is Jamaica. Yuh cyaan just seh, "Mi a go kill miself right now." And somebody seh, "No, nuh do it, call a number yah right now. Please, mi a beg yuh, call it." Cause nuff people inna nurse, dem don't want nuff people inna dem business. Dem need help, but dem nuh want nuff people inna dem business. Nurse seh University Hospital has a mental health clinic. It's semi-free. She seh it's semi-free. Okay, it's semi-free. Nuff a wi need help. Nuff of us need help, yuh know. Likkle Miss seh it's the same thing up here in the US. Nuff a wi need help, but wi don't talk. Because sometime people use wi problem against wi. This is Jamaica that wi live in right now. Some people tek wi problem. Yeah man, mi a listen. And as something happen so, a that's why this and a that's why that. A that's why this and a that's why that. Why are we like this? I don't know. I really don't know. It's sad, but wi live in a country where a likkle bit a people show love and a likkle bit a people like people, cause most of us never like wiself. Jamaica is not a place where yuh can come out and talk yuh mind without being judged. A whole heap a people in a relationship under bondage. Mi see a next article where a girl seh she pregnant and she soon have baby. baby father did deh deh till she find out seh him have a next girl. And him buy baby clothes and everything. So she confront him bout di woman weh him have. And she pack up her clothes and move out. And di man seh a nuh fi him pickney. And di gyal fi gi him back di baby clothes dem. Mind yuh, yuh know, him wrong. She find out. Confront him. She pregnant, yuh know. Soon have baby. And di first thing him seh, him want back di baby clothes dem. He wants back di baby clothes dem. Mi cyaan business because mi try fi mek things play out. Because sometime wi seh things and then wi end up shame. Because inna a sad situation, di same baby mother woulda come out and seh, "Richie, at the end of the day, he's my baby father. I never ask anybody to business wid mi and him." And then boof inna yuh eye. Shame yuh. One whole shame Jesus drop down and boof yuh. So it's like, when dem a seh yuh nuh fi business wid baby father and baby mother, inna some sense it's true, and inna another sense yuh haffi a seh, "Jah Jah, weh mi do people inna life?" But it rough. And again, this bring mi back to this point. If you cannot take care of yourself and a child, don't get pregnant. 'Cause any card can play. You will end up a single mother before you even know it. So if you cannot take care, mi see some people come on pon di internet and a seh how dem nuh eat from when and di man nuh gi dem nothing and this and that and one bag a something. All a this yuh should have into thought that you should be self-reliant. You should be relying on yourself for food. If yuh cyaan feed yuhself, how yuh a go feed a pickney, my girl? How yuh a go feed yuhself and how yuh a go feed di youth? Yuh a struggle fi find a meal. Yuh cyaan find, yuh cyaan even buy a patty and a cocoa bread, much less a juice. Hungry a kill yuh. So yuh haffi think bout di whole a dem something yah. Yuh haffi think bout it. Yuh have to think about it. It sound a way, but yuh have to think about it. Sometime when people ignorant, di truth come out outta dem. Di truth come out outta dem. And dem show yuh how dem really feel bout yuh. Yuh hear mi seh? And remember, yuh nuh see uptown people breed so much. Yuh nuh see rich people breed so much. People weh have money plan dem pregnancy. While we, di poor people, just fuck and breed anytime like dog and puss. Mi memba last year mi go up a Kirk Riley yard. Kirk Riley have a puss up deh weh him seh him must him nephew tell him fi gwaan tek care a di puss and must gone a foreign. And memba seh from di year start, Riley a ask mi seh, if mi nuh want no puss, if mi nuh want no puss, if mi nuh want no puss. Memba one puss did up deh, yuh know. And di puss go weh go ketch man and come in back. And have how much puss. Mi seh mi go up a Riley yard, mi a wonder if it a Pet Cemetery mi deh. Mi seh puss up deh like dirt. Mi never know seh a so puss breed, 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 breed. Mi seh puss breed, breed, breed. Mi seh puss up, all colour puss up deh. And a one brown cat did up deh. One two brown and black cat. Yuh hear mi seh? And mi seh puss up deh like dirt. Mi see white puss, mi see black puss, mi see blue puss, mi see every type a puss. And every time him still ask mi if mi nuh want no puss, den weh mi a do wid puss? Him tell mi seh him haffi go carry di puss. Him haffi carry di puss go a vet. Him haffi carry di puss go a vet. Fi dem do something to di puss. And him haffi go, and memba, nobody nuh want no puss, yuh know. Nobody don't want no puss. Nobody nuh want no puss. And hear mi seh, mi go up deh last year and see one puss. One puss. So, it's just like yuh see a gyal pon di road. One likkle pickney so, a walk side har a drink a bag juice. And then two twos when yuh look again, one inna har belly. And then when yuh see har again another time, she have one inna har belly, she have one a har hand. And she have one side har. One inna di belly, one inna har hand, and one a walk. Seen? One a go a school, di next one nuh gone yet. And she nah work nowhere. She nah work nowhere. And memba, dem nuh see nothing wrong wid dat. Dem nuh see nothing wrong wid dat. People always a blame it pon education and a tell yuh seh, oh, a through lack of education and lack of this. Memba seh yuh can lack of education, but yuh have street smarts. It nuh tek a rocket scientist fi know seh from yuh cyaan feed yuhself, yuh haffi tek time protect yuhself. Yes, sex nice, cause when wi have sex and seh, yeah, baby, this feel good, mi a go come. Yuh lost yuh freaking mind. Him lost fi him mind. Nobody nah no mind again. Everybody mind lost. Loan come in and gwaan. Back shot, side shot, lizard lap, wheelbarrow. Everything. And yuh siddung deh and a wonder. Cause memba, nuff a these girls don't even know when a dem time a di month. So nuh care weh yuh hear seh yuh can download di app. Dem gyal yah nuh business bout no app. Because dem download di app same way. Some a dem a tek di contraceptive and dem still miss up. Some a dem tek it Tuesday and dem nuh tek it Wednesday. Some a dem tek it Wednesday and Tuesday and dem nuh tek it Thursday, Friday and Saturday. And then dem deh deh and a count pon it and a seh, then a when mi never tek it and a when mi did tek it. So dem buy it, but dem never study di timetable a di something. So dem nuh still a go breed like di puss dem same way. Dem still a go breed like di puss dem. Dem still a go breed like di puss dem. Yuh sight? Lady Trish, Lady Tish Grant, 95% of Jamaican men don't like to use condom. 95%. Di woman not even like use condom either. Anybody weh yuh see stern and firm and stand up pon condom, dem done plan out dem ting and just know seh, yo, a condom wi a deal wid or no sex. Dem just plan out dat ting deh. But 95% of men or everybody inna Jamaica, dem tell yuh seh dem nah feel nothing. Cause di woman seh she nah feel it, how she fi feel it, and di man seh him nah feel it. Yuh understand? Because nuff women are allergic to condom. Nuff women. To di way dem body set up, dem allergic to condom. Again, contraceptive again, nuff women are allergic to certain type of contraceptive and dem don't have di money to go to di doctor because yuh have di one dat di clinic give yuh. It's free. And no, most a di gyal dem down a some ghetto seh, mi nah tek it cause it mek mi get fat. And mi haffi hold mi physique, it mek mi get fat. So dem rather breed more than get fat. And then when dem breed, dem still get fat. Yeah, Marlon. But dem people yah nah buy dat, bredda. Mi and yuh know seh dem people yah nah buy it. A responsible people go buy condom, bredda. Mi and yuh nuh know dat, Dan. Mek mi tell yuh which part condom sell di most. Sex shop. Back road. Anywhere weh sex sell, a deh so condom sell di most. Di gyal dem weh round a back road a sell front, come, condom. And dem mek sure dem know fi put, dem a put it on demself. Dem nah tell yuh fi put it on cause dem nuh want yuh buss it. Dem mek sure have dem own condom. Yuh understand? So, a whole heap a tings. So, memba, yuh know, a nuff people nuh know dem body, yuh know. Nuff people don't know dem body. Nuff people does not know their bodies. I am no physician. I'm no pediatrician. I'm no doctor. I'm none of these things. But I think I know my body very well. People body go through changes People discharge, go through changes. When yuh eat all things, people can wear all things and dem ketch. Cause remember, yuh know, I don't know which page deh pon di internet weh people talk bout STI and STD. I don't know which page. I don't know if it's there, cause dem must have some doctor weh come on and come talk bout it. But again, di doctor nah go get no hype because him nah talk bout people business. Yuh know how him a go get a hype? If him call a popular entertainer name or a influencer name. Marlon Music seh, "Morning after should not be used constantly." And you're very right. But true some a dem gyal a just a juki, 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 jam, jam, jam dem a deal wid. A juki, juki, jam, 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 jam dem a deal wid. Dem just know seh, "Yo, mi go have sex last night, yuh know. So, yo, mi a go tek a morning after." So, a three time fi di week yuh a go tek morning after, girl? But Lady Tish, morning after nuh cheap. So dem ya gyal ya, memba di one dem weh yuh see buy can't afford it, yuh know. Dem a di one weh haffi go a di doctor, yuh know, right through, yuh know. Yuh know wah mi mean, Pumpkin? Cause remember, yuh know, mi always tell people this again. If yuh a have sex wid a man and unu have sex unprotected, and yuh have a career, or yuh have a life weh yuh seh yuh waan live, yuh waan go achieve certain things, and him a come inna yuh without no remorse, and cyaan buy yuh a morning after, yuh a deh wid di wrong man. Yuh a deh wid di wrong man. If him cyaan buy yuh contraceptive, if him cyaan mek yuh go a doctor go put in something inna yuh hand, yuh deh wid di wrong man. And as again I said, I am not a doctor, but I recommend all di ladies dem to please tek care of yuhself and learn when fi rest yuh front and gi yuh front breeze. Know yuh body when yuh time a di month come. Yuh gi yuh time, yuh gi yuhself. If sometimes some a unu see 7 days, sometimes some a unu see 4 days, some a unu go 3 days. Gi yuhself time fi cleanse. Gi yuhself time fi get back clean. Rest yuhself. Drink nuff water. Cause a lot a unu just nyam any and any and anything. Unu nuh know unu body. Man a smell odor pon unu and unu nuh know seh di man a smell di odor cause unu get so used to di odor. Some, all yuh clothes can gi yuh a STI. Unu buy all clothes and nuh wash di clothes. And unu perspire and di perspiration mix up and run down inna unu front and all a dem something deh. Yuh know wah mi mean? And as this is me as a man a talk to ladies, yuh have to know yuh body. When yuh know yuh body, a man cyaan ramp wid yuh. Yuh can have sex, and when yuh have sex, instantly after yuh done, a few hours, yuh know seh something nuh right, something wrong wid yuh. Nuff a unu nuh know unu body. That's why I was telling dem that yuh have to siddung and hold dialogues wid yuh youth. Yuh haffi reason wid yuh youth, because memba a bare followers wi have now. Then if di mumma and di pupa a follow, di pickney dem must come follow. If yuh nah, memba, yuh know, from wi young, dem tell wi seh lead by example, yuh know, Marlon. Nuff a wi nah lead by example. Wi haffi turn leaders. When mi see nuff a di youth dem weh dem a go a school wid dem, seh, "What yuh waan be when yuh grow up?" And dem seh dem waan be a soldier, and dem waan be this, and dem waan be that, and dem waan be all kind a something. One time it used to be so refreshing to hear. Wi nah hear it enough because as di youth dem reach 15 or so, a scamming everybody waan do. And then now di girl weh him a look, a tell him seh if him nah scam, she nuh want him. She don't want a trade man. She don't want a welder. She don't want a man weh do upholstering. She don't want a man weh do baking. She don't want these guys. Yuh have to be a chopper. Yuh know, I mentioned it in a video yesterday where I said if the children supposed to be the future, and this is where we at presently, the future looking extremely dull. Di future nuh look bright at all. Miss Kitty even mentioned it yesterday in a video that I posted. Miss Kitty seh everybody waan fi chop di line. Why? Why everybody waan fi chop di line? Wah happen to youths aspiring to be great? Nobody has that aspiration anymore. Everybody waan fi be a chopper. Nobody wants to aspire to get a law degree. Nobody wants to aspire to get a doctorate. Dat nuh deh pon di youth dem mind again. Everybody waan fi be a chopper. Serious problem. And some a unu weh a condone di foolishness as adults, mi mention it already, a unu a di problem too. Family, talk to mi inna di comment section. Mek mi know wah unu have fi seh bout dat one yah. Talk to mi bout di things Richie Feelings said and share your opinion as well. And if yuh waan fi drop a video voicing your opinion and concerns, you can send it to the WhatsApp number right here on screen, and I will put your opinion forward. Listen, this has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely, if this is your first time and you have not yet hit that subscribe button, please consider hitting the subscribe button now. Turn on all notifications. Once we upload a video, you will get notified. No matter what, don't mek nobody stop you. I'm Unstoppable, and I'm out. Right now, you know we unstoppable. Unstoppable.